Оу, бұл өмір іштеген бұрық. Машығылар менен ұшыл ауалға жеткен қол. Егер де сен үшін машықпасаң, қолым үшінде нәрсе бұл көрбесе, ғана сен жиынтық натыз аласың. Мысалы, жәніңі шығарып-шығарып, машық үшін керек. Мысалы, өзің қаншалық қинасаң, қаншалық көп машықсаң, ұжынты жолық жиынтық настыжа тез келеді. Ана жөніне машықпайлы, қандай машығам, қандай неме қылам сен бол бойды. Жәніңі шығар қина, қашан қинағаннан кейін ұшынан күш келеді. Машыққаннан кейін ертесі күні күш пайда болады денсаулықта. Сондықтан машық, жәніңі шығар, машықтан ешкім өлген емес.